Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer die Steinreliefs hier eigsackt un ich hab hier noch e bissel was verdummbeitelt un das tät ich ganz gern nochhole. Hoppla. Ja, un zwar liegt do noch e Spritzel rum. Das tät ich mal ganz gern setze. Zack, mir geht's nur gut, wenn ich mal Schleim spritz mit unbekannter Wirkung. Un do gehn mer jetzt weiter. Do hämmer e Haufe von denne Doppelkopf-Mutante getroffe. Kumme mer do überhaupt noch durch? Mist, das wär schade, wenn mer do jetzt nimmi durchkämen. So, zack, Hebelzieher. Geht's jetzt vielleicht uff? Oh. Schade. Nee, do hämmer jetzt leider Gebiet verpasst. Das find ich echt schad. Kann man jetzt nix mache. Schade drum. Ach. Rennt wieder zwee Schritt un bricht kotzend zusamme hier, der Baschtel. Der hält echt nix aus, der Knabe. So. Dann, da mer jetzt aber das zwote Relief hen, vielleicht liegt's ja ach do dra, dass das Relief so sackenschwer is un der deswege do schwächelt, gehn mer jetzt nochmal do rei. Sie sehen gar nicht gut aus. Sie wurden erwartet. Ja, kämpf du mal die ganze Zeit gege irgendwelche Mutante, dann siehst du ach net gut aus. So, dann speicher mer hier nochmal. Jo, superb. Un dann kann's losgehe. Ich hab nämlich das Gefühl, der urhässliche Metzger-Owermeeschter, der Zunftmeeschter sozusage von der Metzgerei, der Ackermanns Schorsch, der so hässlich is, dass er en Tresor uffm Kopp trage muss, dass der jetzt erscheint, wenn mer hier de Safe knacken. Hat ja in der letschte Episode das Tonband agedeut. Okay. Ich bin jetzt mal uff alles gefasst. Do kenne mer wahrscheinlich nur nochmal das Tor runnerkrache losse, ne? Okay, ja, do war nämlich der Tresorkopp dra un hat's runnerfalle losse. Eieiei. Okay, do is wieder das Symbol. Un mal abwarte, was jetzt kummt. Flinte hämmer nimmi viel. In de Pistol ach net. Oh, wow, wow, wow. Jetzt geht's aber hier die Luzi ab. Kenne mer die entschärfe, die Dinger? Oh na, wie er sich noch selber gege de Tresorkopp batscht. Eieieiei. Mach das net. Saudumme Idee, Kaschtel. Mach. Reißt du dich wohl raus aus dem Stacheldraht? Okay. Das lief soweit ganz gut. Nee, er is net zu sehe. Okay. Scheiße, das wird jetzt schon echt bitter. Ah, das sin nur Kerze. Okay, ich hab gedacht, das wär en Grützeflächler. Okay. In die Dinger sollt mer net gehe. Saudumme Idee. Okay. Slalomrenner. Okay. Wir sin durchkumme. Das is doch schon mal was. Okay, do liegt noch mal en Tresor rum. Do liegt noch einer. Also drei Tresore hämmer hier. Viere sogar. Scheiß die Wand a. Leslie, du bist sicher. Wo ist Kid, Kid. Kidman? Ist sie auch hier? Kid, Kid. Geht's ihr gut? Geht's ihr gut? Ihr gut? Geh zurück. Ich mach das auf. Okay. Ich hab das Gefühl, wenn ich das uffmach, dann kummt dann do der Typ überall raus. Der hat, so wie die Samara aus der Leiche wieder rauskumme is, werd der Typ wahrscheinlich überall aus denne ganze Safes hier rauskumme. Ich will mich do vorher umgucke, bevor ich einfach uffmach. Ah, scheiße, der hat jede Menge Respawn-Möglichkeite. Das is echt scheiße. Okay, was macht der hier? Den kenne mer noch net. Doch, den kenne mer schon. Ich bereit lieber mol vor, weil das schreit noch Bosskampf und noch enere Falle hoch drei. Na? Okay, das kann er nur halte. Seltsam. Na gut, es wird schon irgendein Scheiß wird schon passiere. Okay, jetzt hämmer de Leslie Nielsen wieder bei uns. Ja, Schrotflintpatrone. Ah, hör das auf! Ja, das auf. Alles klar, da kannst du durchwackle und ich kumm wahrscheinlich net hinnerher. Und dann kummt der Schorsch. Ich weeß es jetzt schon. Pass auf, pass auf! Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf! Nein! Warte! Ey, es war so klar. Ey, das war so klar, Mann, dass das passiert. Kann ma dir in de Ranze schieße? Das macht ja anscheinend wenig aus. Hämmer irgendwas, wo mer in der Umgebung mit schaffe kenne, um den Bursche irgendwie platt zu mache oder so? Oh. Du hast nur e rotes Löchel im Bauch. Das scheint dich net so zu jucke, wenn ich uff dich schieß. Nein, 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 nein. Wie dumm kann ma dann sei? Wie dumm kann ich dann sei? Alter. Kotz. Wie widerlich war dann des dann ewe? Wo voll mit'm Metzgershammer die Kralle in die Schnauze reikacht kriegt und 's Gsicht durchbohrt. Alter, wie eklig war dann des? Okay, ich wer jetzt an den ganz annerscht dra gehe. Und zwar mache mer's wie bei seinem jüngere Bruder, beim Ackermanns Heinz und beim Ackermanns Fritz. Mir frieren den Kerl ei. Und dann schieße mer mit der Schrotflinte druff, ne? In de Ranze rei. Und jetzt gibt's was uff de Wersching. Okay. Dasselbe noch. Nein! Ich will net nochmal ergsichtet werre. Dasselbe noch emol. Das mal in de Berzel. Okay, und jetzt kriegst du damit was uff die Rieb. Okay. Wow. En Tresor geknackt. Ich würd gern dein Glibber eisammle, Schorsch. Wie viel hoscht denn dabei an Aspik? 1000 Aspik, das find ich wenig. Das find ich sehr, sehr wenig. Für den Ufriss, den mer uns do gewwe hen. Scheiße. Ey, da kummt doch 100 Protz wieder der Kerl, oder? Da hämmer zumindest Ventil. Okay, Spritz, ja, Spritz wär vielleicht jetzt aa net verkehrt. Kennt man's aa reipfeffern. Und dann kennt ich mal noch do hole. Und do net verkehrt, ja. Ich tät ganz gern noch do gucke. Wege der Schneebolze. Da hätt ich ganz gern nochmal welche dabei von dene Eisdinger. Hier liegen so viele Safes rum und ich glaub einfach, dass der wiederkummt, der Typ. Das dürfte doch sowas von klar sei, dass der wiederkummt. Ja, do kummt er schon wieder. Dreh uff, Kaschtel, dreh uff. Okay, das hämmer gepackt. Jetzt gibt's für uns was uff de Wersching. Ih, jetzt hat er sein Fleeschbeutel dabei. Jetzt attackiert er uns schon mit seinem Lunchpaket. Ah, hoppla. Okay, er attackiert uns jetzt mit seinem Mittagesse. Das find ich net so schä. Jetzt kotzt er wieder aus seinem Safe. Und jetzt geht's einfach weiter. Okay, do is er. Jetzt sperre mer en aus. Kann er grad in seinem eigene Gift versticke. Finden mer do noch irgendwas zum Drehe? Dreh das Glücksrad. Wo is es dann? Scheiße. Do is ne Spritz und do sin Patrone. Das is immer gut. Do is es Glücksrad. Okay. Dann drehen mer jetzt das Gas ab. Okay. Do is er. Do will er wieder rein, ne? Ach, sag mol. Ach, was e Wildsau. Sich mol selwer 's Genick gebroche, um wieder zu respawne. Nicht tot. Hör uff, ich will dei Owendesse net. Ich will da net dei Esse klaue. Ach Gott, was is Sau. Okay. Der steht jetzt so oft wie's geht wieder uff, ne, der Typ. Do hämmer e tierisches Problem grad. Okay, das Gas werd ach immer nur langsam e bissel mehr, ne? Ja. Do kummt er jetzt grad wieder, der Scheißtyp. Ich brauch einfach mehr von denne Schneebolze. Von denne Eisbolze. Warum sag ich denn immer Schnee? Bist doch ach e Drecksau, oder? Bist doch echt e Sau, wie se im Buch steht. So, jetzt darfst wieder aus deinem Safe rauskotze. Geht's jetzt do hie, ne? Das dürft so das nächste Areal sei. Hämmer do was zum Saft abdrehe dabei? Ah nee, do is der Leslie war do drin, ne? Ih, do kummt er wieder. Do kummt er wieder. Wie er ma als wieder sei Tagesgericht adrehe will. Ich will net bei dir kaafe. Ich sag's deim gute Kerl. Ach, deswege gibt's wahrscheinlich immer nur 1000. Ich muss doch nochmal das Areal abstaawe, damit ich do die Grütze von dem nochmal eisammle kann jeweils. Ein großes Ventilrad, mit dem eine Flüssigkeits- oder Gasmenge reguliert werden kann. Okay. Ah, do war er nochmal. Do is er nochmal gestorbe. Und do is er wieder. So. Ups, desmal bist du anscheinend e bissel langlebiger. Igitt, nee, ich will nix. Ich will doch nix kaafe, Mann. So. Uah. Okay, wenn er stürmt, is echt fies. Okay, Folgendes. Jagt da mal Spritzel rei, dann sieht die Welt ganz annerscht aus. Und dann tät ich sage, oh Gott, das hält er net uff, den Widerling. Oh, Scheiße. Ja, Baschtel, Baschtel, wenn du amo renne kennscht. Scheiße. Nein, bitte net nochmal de Gesichtssmasher. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, is das eklig. Das is ja mal der eindeutige Gesichtsverlust. Oh, Scheiße. Okay, ich hoff, ich muss jetzt den ganze Arena-Kampf net nochmal mache gege den. Doch. Scheiße. Okay, ich weeß schon, dass die Episode jetzt Gesichtsverlust heeßt. Oh Mann. Okay. Okay, du hast deinen Fleeschbeitel wieder dabei. So, jetzt kannsch dich mal auskotze. Boah. Ja, kein Wunder, dass der Bursche nur 1000 gibt, wenn er jedes Mal respawnt. Okay. Do müsse mer durch. Un vum Kältebolze hätt ich gern noch zwee in petto. Okay, des brauche mer dann erscht später. Spritze brauche mer ach erscht später. Un Pistolemunition nemme mer, was mer kriege kenne. Dann war des hier, ne? Do muss ich schnell mache, weil er do wieder kummt. Uah. Uah. Okay. Ich weeß, du hoscht Bock uff frische Fische, awwer ich hab keen Bock uff dich. Egal, was du im Sonderangebot hoscht, so gut kann's net sei, dass ich's bei dir kaaf. So. Jetzt hole mer wieder sei Grütze. Also desmol denk ich mit. Un dann geh mer do rei. Do kummt er jetzt gleich wieder hinnerher. Wenn ich dann dreh, macht er sich de Genickzwirbler, damit er zu mer reikummt. Alter, des is e Drecksau, do, der Typ. Des is echt e fiesi Drecksau. So. Uah. Hurra. So, jetzt macht er de Genickzwirbler. Ach, is des en ekelhafter Typ. Ah. Ja, dann kummt er do. Warum bleibt dieses Ding nicht tot? Okay, zack. Un druff un dewedder. Boah, desmol hält er echt was aus. Okay. Du hältscht was aus, mein lieber Freund. Es gfällt mir persönlich überhaupt net gut, dass du was aushältscht. Wo bischt dann? Do bischt. So. Okay. Do sin wieder Falle. Ah. Ja, uff die Falle sollt ich vielleicht ach mol achte. So. Sich erscht mol do für knietief ins Gas verkroche. Ja, noch dem Fight hämmer so richtig Platz wieder im Inventar, für de heiße Stuhl wieder. Do hämmer dann wieder wirklich was zu tue. Okay, do hämmer noch zwee Schrotflinte-Patrone, die sin immer gut. Ich tät gern fürs Jagdgewehr oder für die Sniper gern wieder was finne. So, wo bischt? Wo bischt dann? Ich weeß gar net, wo du grad steckscht. Ah ja, do. Du bischt doch ach e ekelhafte Wildsau. Okay, en Sprengbolze reicht schon. Okay, des is ach gut. Do muss ich net ständig die Kältebolze verschwende. Die tät ich nämlich ganz gern von denne mehr herstelle. Tät ma gern nochmol eener nochlade. Un do devor brauch ich jetzt des Ventil, ne? Un dem Raum. Nee, do kumm ich net durch. Do kumm ich net durch. Uh. Un do is er wieder. Die Sau. Da. Uh, des hat dich net beeindruckt. Vielleicht jetzt? Voll in die Titten, awwer... Ja, alla. Des wirkt doch immer. Voll uff die Bruscht wirkt immer. Okay. Dann mache mer uns do grad nochmol eener. Nochmol zwee gemacht. Die sin anscheinend sehr wirkungsvoll, die Dinger. So, jetzt brauch ich, jetzt brauch ich. Okay, do is er wieder. Voll in de Berzel. Un voll uff die Hüfte. Okay, wow. Ich glaab, so allmählich hab ich's irgendwie raus. Okay. So, do devun nemm ich jetzt nochmol dein Glibber. Dann geh ma do hier. Holen uns des Rad. Jawoll. Ja, ich weeß, du kummst jetzt gleich widder. Des is ma awwer grad egal. Wo auch immer du herkommst. Ah, hier war nämlich dei Territorium, wo das Ding kaputt geschlage hoscht. Nee. Do komm ich erscht mal net durch, nee. Do is er. Okay, das war net so clever. Boah, das is aber en Koloss, der Typ. Und voll in die Titten. So. Okay, wow. Hier irgendwo muss das sei. Na, hier irgendwo. Do. Do is es. Do muss ich's Rad dra mache. Und jetzt gib ihm. Uah. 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 Hopp. Jetzt hoff ich, dass das die letscht Runde war. Ja, alla. Sau gut. Okay. Okay, mein Lieber. Blitzrunde für dich. Jetzt gibt's was auf de Wersching. Und jetzt wärst noch durchbohrt. Boah, scheiße. Okay, pfeffer dir noch e Spritz rei. Und jetzt, boah, weiter. Okay, boah. Alles uff e Kart gesetzt. Scheiße. Jetzt kann ich do runner. Aber bevor ich des mach, tät ich ganz gern mir noch en Sprengbolze setze. Und ich tät mal ganz gern noch e Liebespritze reiföhne. So, der kommt immer wieder. Der kommt immer wieder, der Scheißkerl. Ich sollt mache, dass ich do durchkomm. Und hoff, dass so e Sequenz start. Okay, Tatsache. So. Jetzt is er erscht mal weg, ne? Puh. Ja, scheiß die Wand a. Ich tät sage, an dere Stell mach ich ja hier wieder en Cut, ihr liebe Leit. Das war's mit em Gesichtsverluscht gege de Ackermanns Schorsch, der richtig, richtig heftig war, do grad der Bossfight. Und ich hoff, es hat euch Spaß gemacht, vor allem wie mir die Gesichtszüge entgleist sin bei dem erschte Mol Schnawwel durch die Schnauze ziehe. Boah, war das eklig. Also machen's gut, mir sehn uns dann wieder am Samstag. Eiern Yankee.